Plattdeutsch lernen, positive Gefühle ausdrücken. So kann de Dag anfangen. So kann der Tag anfangen. Dat hett richtig Spaaß maakt. Das hat richtig Spaß gemacht. Wat weer dat för en Spaaß oder Pläseer? Was war das für ein Spaß, Freude? Wie mi dat freit, wie mich das freut. Mi gefallt dat. Mir gefällt das. Mi geiht dat hier goot. Mir geht es hier gut. Keeneen harr mehr Vergnögen as ik. Keiner hatte mehr Vergnügen als ich. Ik frei mi jümmers, wenn du mi besöchst. Ich freue mich immer, wenn du mich besuchst. Ik frei mi op di. Ich freue mich auf dich. Wat weer dat schöön. Was war das schön. Hier gefallt mi dat. Hier gefällt es mir. Ik heff dor 'ne Masse Spaaß an. Ich habe da eine Menge Spaß daran. Ik heff mi so richtig dull freit. Ich habe mich so richtig doll gefreut. Wat heff ik för 'n Spaaß hatt? Was habe ich für einen Spaß gehabt? Mann, wat güng mi dat goot? Mann, was ging es mir gut. Dat freit mi. Das freut mich.